Joo, rahvas, siinä on Team Crafters. Minä olen Joosep ja minun on tänään siis War Thunderi kankelainen. Tämä nimi on... Joo, rahvas. Tämä nimi on Tamo. Niin. Mängimme siis tänään yhtä adventure mappia, mille nimi on Atlantis. Praegu se kyllä näe Atlantis moodi välja, aga siin on üks nupukene, kus me saame siis alustada. Reeglid on, et ära lahku mapist ja muud midagi. Vaat nii. No ma vajutan esimesena. Toho. Aa, ma tean, mul on command blockid maas, oota ma kähku teen, oota. No nii, ma enablesin command blockid, vaatame kus nüüd töötab. Jah, näha oli. Võid tulla, tule. Nii. Opa. Kus sa oled? Ma olen sinu juures, jõu. Miks ma ei näe sind, oota, sa oled... Oh, ma ei näe sind. Ma olen sinu ees. Võta natukene endal maini helised alla. Nüüd näen sind. Sest ma kuulen muusikat läbi sinu kõlarite. Selle neti pärast. Näs jah. Mul võib läheb olla vaata selle neti pärast. Ei, ma näen sind nüüd, ma tegin korra väikse resa. Nii, ühesõnaga siin on raamat... Grass block fishing road. Me peame nüüd ühesõnaga ellu jääma, Tampse. Me peame suurendama oma ala seda, mis siin on. Me peame järjest rohkem leidma ja värki. Vaata, vee all siin on uks on ja... Selle ukse lahti teed, siit saad minna igale poole, mujale. Nii. Kala saab püüda. Kuule, viitsid kala püüda või? Kuule, ma lähen vaatan ringi veitsene. Aga sa võid surma saada. No poh, lähme vaatame, mis... No ta või lähme vaatame natukene. Meil tule... Oi, ma ei näe mitte midagi. Kogu tõrti, kogu tõrti. Kas või seda on vaja? Siis on juba mullid otsas. Ops, nii, ühe tõrdi sain ma kohe chesti. Ma sain kohe tõrdi. Plus, seda grass blocki peame me kasutama kuskil siis nagu siserumis. Sellepärast, et siis hakkab see muru seal peal kasvama ja me saame teha igast asju sellest. Heinab, ma kasvan. Puit. Raium puitu praegu. Ai, üks mull. Noh, ma kuulen! Kätte! Ai! Ai, mul läheb kelusid! Oi, üle poolte elude läks veits ära, aga ma sain kätte puidu. Oh my god, kas ma jään ellu? Mine! Lakker! Nonii! Ma panin puidu sinna. Oota, ma teen meile crafting seal. Jaa, muidugi! Me saame ju siis teha selle... kirka ja me saame siit alt hakata minema igale poole. Plus rahvas, siin on veel igasugused challenge'id, mida me peame tegema. Et need on nagu päris palju, et me proovime need suht kõik ära teha. Nii. Kus juures mul ei elusid väga vähe alles. Sest mul, ma püüan ikkagi kuule seda. Ma hakkan kala püüdma. Ma vaatan, mis meil ümber maja on. Oh my god. Kuule vee peale saab ka minna. Oota, ma praegu näen, kuidas ma kala püüan. Eludega on kala. Oota, kuidas ma kala püüan! Ma näen. Oota. Normaalne. Oota, leestra ma ei näe, mille ma pean korgi tõmba välja. Oot. Kadus ära juba. Oota, ma lähen vee peale. Noni. Äkki ma jõuan vee peale. Mul on eludega suht jamasti. Appi, ma jõua! Pead jõudma. Ei, mu fishing rod. Ei, kolm. Ei, kurat. Fishing rod on kõige tähtsam, muidu me saame mõlemad surma. Ma viskisin alla selle. Viskisid alla või? Jaa. Oh my god, juba esimene surm või? Ei, ma olen tagasi siin kodus. Kuhu sa viskasid selle? Siia ette kuhugi. Näe, juba sain kätte. Said kätte? Jaa, aga kuidas ma üles ei saan? Siin on tõesti nii kõrgel või? Tuleb nii välja. Okei, me peam... Ma ei tea, mida tehagi kus juures praegu. Kus juures ma tean? No. Ai. Tulest. Jaa, kaval oled. Teeme tunneli endale. Jaa, mõte. Ja meil on üks pank ka, oota. Aa, no ja sa saad natuke vette võibolla ära võtta. Ma võtan dörti praegu. Noni, sain. Ma saan must ka kaugemale liigutada. Hiljem. Fuck. Oota. Me peame endale tunneli siia ümber ehitama päris. Jah, me peame jah. Ma hakkan külgede pealt võtma tõrti siis. Ma hakkan ka. Me saaks kus juures endal... Ai, me ei saa ikka kirkata jah.
Meil on puitu vaja, siis saaks puidu kirka teha. Jah, aga puit on vaata nii kaugel, pole kindlalt ka sellu jääma. Ouch, ouch, ouch. Ouu, tule eest! Ai! Sa oled surma! Ukse ees, kurat! Ei, sa saa must läbi minna. Jah, aga ei, ukse ees vaata täpselt, see on surma. Ma tean, et ma saan just läbi minna, aga noh. Okei, ma olen natukene teinud suuremaks seda. Ma panin ämbri tagasi sinna, chesti. Kuule, mingi jah, spawni sinna. Nice. Ma panin ämbri chesti tagasi. Jah. Ja pluss, kui me tahame vett ära kaotada, ja siis me peame... No. Mul on lag. On. On. Aga mitte aga su... Elab üle. Oota, ma kaotan siit eest vee ära. Ma praegu matsin su vee alla. Ajoo, mis asja? Kus vesi tagasi tuli? Ouu. Tule. Lasi talt jääda sügavam. Ma arvan äkki. Las ta olla, jah. Appi, mida ma tegin? Mida ma tegin, appi? Jõuan. Uff, napikas. Wow. Ma ei tea, kuidas ma selle vee siit ära saame kaotada. Okei, oota. Kalamapüle, saa sugar gain on. Üks tõrt on isegi, mul on siin nii. Okei, oota, vaatame, mis siis juhtub, kui ma selle siia panen. Opa! Oh, näed. Oh, poole parem. Nüüd tuleks alta nüüd poole ära kaotada. Peame siia veel tegema. Jaa, me peame edasi veel tegema. Aga me võime seni kaua külje pealt ju lahti teha tegelikult ühendused. Jaa, ma arvan küll. Saab kiiremini sisse tagasi. Me peame olnud teest kinni ehitama. Jaa. Aga see oli hea mõtet külje pealt sul. Oota, ma natukene võtan siit seda nii. Ma nüüd lähen... Aaaa, vool peab see... Jah, vool peab minema teiega. Veel on ikka tugev jõud. No nii. Oota, sa tegeled praegu külgede või esiotsaga? Ma lihtsalt mainin hetkel. Au. Kuulen. Nii. Kusjuures meil on säplingud ja kaktused siin ja me saame kõik kasutada. Meil on 4 erinevat puud. Kõik on normaalne. Huvitu meil tegelikult on siin. Ja ma saame ise kasvama panna. Kaevatame seda. Glowstone on siin üleval. No mul on ka nüüd kuule piisavalt. Oota. No nii, ma katan praegu ära. Okei, võtame külje pealt veel tõrti, siis me saame teha. Oota, aga teeme külje peale ka tunneli. Okei. Ilus täpselt sekundi pealt jõudsin. Tegelikult ma võiks ju samas maa alla minna. Võimalus on. Nii, okei, väga hea. Aga oota, ma tahan selle vee siit ära kaotada, oota. Tule eest ära. Üks. Meil on külje pealt lahti ju. Näe, ei, siit kaab ikkagi ära nii. Kaks. Jee! Ja siit ka. No näe, korras. Ei ole ka kurat. Okei, oota. Mis siin veel on? Night vision potion, okei. Kusjuures meil on veel vaja puitu. Ma lähen selle riskile, ma lähen toon puitu. Jõuan. Äkki sa saad kätte siis, kui ma surma saan. 3, 2, ma veel 1 mull. Nii. Said. Surnud. Okei. Surmad arv pole tähtis siin, lihtsalt et me ellu jääksime, kõige tähtsam. Saan puidu kätte. Väga hea, pane, me saame, oh, me saame kirka teha, ei. Oi, ma unustasin ära, et pulkasid on ka vaja. Jah, üks voodin ainult. Aga äkki järgmine episood ma panen meil 2, sest tegelikult see on vist single per mapina. Kuule, tegelikult ma mõtlen, peaks showele ennem tegema. Saaks tirti kaevata parem. Aga me saame siit all, me saame ju siit. Oh, me saame ju maa alla minna tams. Majast. Ma teed siis ühe kirka ühe labida. Ajaa, aga anna kirka mulle siis. Okei. Tavai.
Oh, magama saab minna. No, meil ei ole kahte voodit. Ühe sõnaga näed. Tänud. Aga toit? Näed, tõrt. Kus? Samas all ja ma lähen veel allapoole. Oota. Nii, oota, nüüd ta veel allapoole. Oota, tule eest ära. No nii, kuule, normaalne. Konkreetne värkne. Asja, kurat, ma võtsin veits väle selle ära, et ma panen tagasi. Näe. Okei, meil on cobblestone, me saame varsti hakata asju kukkima. Wow. Võiks midagi head leida. Siis saame nagu normaalselt vaata, kuradi elama hakata. Kouli, ma näen hästi pimedalt praegu, aga ma midagi suudan siit ikka välja teha. Ikka saan millegi aru. Okei. Mul on 24 kobelit. Ja ma saan furnessid ja ühe. Panen selle siia. Aga meil ei ole ikka piisavalt stuffi, et veel korralikult elada. Ma mõtlen, ma panen siit veel alla. Äkki me läheme liiga kasulikku. Kooli on vaja täiega. Ja siis saame küpsetama hakata. Ja tortsi saab teha, meil on vaja valgustada siin all muidu. Plus difficulty on hard. Ta ise vahetas automaatselt ära alguses. Aga jah. On põnev. Jah. Ei tea, raskem praegu aru saada, ikkagi pime on, räigel pime on. Gravel! Oot, ma olen siin gravelit. Flint and steel. Ongi gravel. Dirt. Tundub, et ma vist leidsin äkki mingi kaevandus või millegi. Ma vaatan, üritan võtta gravelit nii palju kaasma saan. Saab kasutada ka nende asjad leitamiseks või nagu tunne leitamiseks. Flint. Oleks mul ainult ironit. Oodame, võib leida. Ma ei tea, see on nagu ull kruusa kaevandus lihtsalt. Okei, see selleks, aga... Nii. Oi, jah, mis sound? Issand, hea läks. Nii, ma tulen üles tagasi, kuidas sul läheb. Ule vaevaliselt. Kommenteeri ka situatsiooni. Ma aitan tunnelit, aga suht jama on siit välja saada, vool on tugev. Okei, oota. Mul on nüüd piisavalt materjali, ma saan hakkata aitama. Pers, mis asja on. Ei! Ära pane mind kinni! Mul pole! Pärdias! Oota, püsi elus, püsi... Oota, püsi elus, kohe lõhun ära! Ei! Vittu värdjas! Ole punn, mees! Mul unustasin ära, et mul läks pikkeks katki ju! Värdik! Respawnima sinu pärast! Sorts, mees! Ei anna andeks! Ei anna andeks! Ma ei mõelnud niimoodi, davai, tule võtta oma stuffe! Oli sul midagi veel või? Mida? Sul shovel oli või? Shovel oli, jah. Ma ei saanud kätte. Saanud kätte või? Ma olen toon ise ära. Okei, oota, wall on nagu räigelt tugev. Jah. Ma ei tea, kus sul shovel kadus. Lamp. Et oleks pidanud vooluga sinu juurde tulema, vaata oma inventori. Ei ole!
Veider. God damn it. Oota, ma võtan seda voolu vähemalt. Kuule, aga ma lähen alla mainima. Ah no, mine, kui sul on nii palju seda. Anna mulle kivi, kobel. Näe, palun. Teen kuradi no, palun, kivist äkse, kui selle pikaks. Pikaks. Tunnel on normaalne igal juhul. Väga normaalne see. Pikem kui varem igal juhul. Panen üle materjali tagasi. Juhul kui midagi juhtub. Jõi. Ma üritan teha kahte kohta praegu meil seda tunneli staffi. Et üks pöörab vasakule, üks paremale, siuke nagu ristmik tuleb niimoodi. Ma teen alumise korruse meil. Okei. Ruumi juurde. Ega seda palju elama ei julge väga palju kaevata, ma ei tea, kus maalt vesi tuleb. Au, au, nii, korras. Normaalne, nii. Said surma või? Ei saanud, ei elu saanud. Aga sõid nagu vee pidama või? Jah, jah. Normaalne. Ilusti sain. Oh, ilus, ilus. Tunnel on nagu jah suht korralik, aga... Tunnelit ma pärast juhata, kui ma tegelen selle olumise korrusega. Vett on igal pool lihtsalt. Nii, vesi ka ära palun. Väga hea. Nii. Lasin vee sisse. Õnneks läheb ära. Läheb ära õnneks kõik. See oli nappi. Sul gravel, oota, ma lähen mainin gravelit või lähen võtan juurde. Ma lähen enda vanasse sellesse kohta, sest siit gravelit võtan... Siit sina, kes just alla läks, või? Sina läks seda, ma tulen järgi sulle. Ära kirkaga maini. Ei mainigi. Aga kobelt seda nii. Mis üles siis? Nii. Siia ma olin kus üles täiesti normaalne olnud. Ongi väike katsumus, et ellu jääda. Nii. Ma lähen tagasi siis. Come on, come on, come on, come on. Click that bitch. Come on. Johan. Normaalne, nii. Vesi on kaotatud. Aga jah. Siis sa peaksid puudeni jõudma. Paremini. Jah. Nii, rohkem ole ka. Okei, meil on natukene tehtud nagu kaugemale seda käiku ja värki, aga ma mõtlen, ma vist offerdan oma elu, ma lähen tõmban mingi värgi ära nüüd. Aga peasid sa pärast kätte saad? Raske on tagasi tulla, aga no proovin. Pigem ehita tunnelit edasi, kuni sa jõuad puidu niise. Asi on kiiresti, ma ei tea, mille ma jõuan. Ma jätan ukse lahti praegu, nii. Vai. Hops, let's go, Lego. Ma näen puitu nagu igal pool lihtsalt, aga seda on nii raske kätte saada. Oleks ole. Oleks mul X. Oh, ma saan teha ju! Jah, täpselt kaks tikki on olemas ja kobelit on ka. Kobelit on ka piisavalt, jah. No, ma raion käega selle ära, kui ma saan, nii vaatame, mis surma ei saa. Kaks. Ära käega! Jaa! Said arhiivmendi. Kehtin puud. Ja nüüd ma pean tooma selle puidu ära. Nii. Siis meil on vähemalt mingi alus. Nii, vähemalt meil on siis puitu, kui ma nüüd saan kirve korralikult ära tehtud. Oota. Ma nüüd ka... Oh, ma kaotsin kodu. Leidsin üles. Nii, normaalne. Puitu on... Seda on... 1, 2, 3... Nii. 1, 2, 3 ja kirves, no nii. Lego. Šuf.
ja tundmatusse vee maailma me lähme. Davai. Oi, kui kiiresti kiirus. Kuule, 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 mis potion meil kirstus oli, seda vaatasid. Night vision potion, sa aitab vee all paremini naa. Seda pole vaja. Praegu, hiljem. Au, elud, elud, elud. Ma sain kaks puitu ühe raksuga kätte kohe. Ma vaatan, mis meil siin veel ümber ringen. Selja taga on nagu ka puitu ja mingi veider koht. On jah veider koht, ma vaatasin ka seda. Aga meil, me ei saa pealt sinna minna. Ma ei taha klaasi ka lõhkuda. Okei, oot, ma võtan ühe puidu. Teen selle stickideks. Nii, see stick selle vaja. Teen endale ühe kirka. Kivist. Nii, kõik on väga väärtuslik, mis meil on neid ära kaotada, nii. Ma panen siit alt nüüd otse... Oh! Au, jugama! Sorry, siis ma võin... Ja ma ei tea, et sul siin all see on, okei. Mida? Ma ei tea, et sa oled siit alt kaevandanud ja siis ma põhimõtteliselt kukkusin sinu auku. Aga sa mõtlesid, et kaevad otse alla, või? Jaa. Ei mõtlesin, ma teen meil alumise korruse. Aa, okei. Aga läksin edasi mainimed kõik. Liiv! See on liiva? Jaa, mul läks kirka puruks. Kaugele jõudsin. Aga jah. Aga mitte midagi väärtuslikku. Leiaks Ironit või midagi, aga ei. Kohali. Jaa, ma loodan, et... No meil on veel pikk maa ees, sõnas esimene episood. Oota! Eitsin! Iron! Hui! Tule minu juurde, see kus sina oli kaevandanud, siin on. Huu! Mul läks just kuradi kirka katki, mida oleks ise kätte saanud. Päriselt saime ka või? Ja siin on vähemalt kaks Ironit. Okei, võta ja too üles, mul on väike plaan, mis ma praegu tahan korda saata. Oota. Okei. Jah. Mõtlen, kui efficient see on, et ma raiskan praegu kaks. Jooselt, ma olen kurpi teada. Ma lähegan. Okei, jah. No ma ei kuule. Too kähku need Ironit üles, too kähku, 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 kähku. Kus sul on see kirka? Ai, tegelikult pohlasse puit läheb nii. Ma sain ühe charcoali igal juhul. Viski kirka. Ma olen siin augus. Aa. Kõrvatar viski kirka. Nii, ma teen meil kohe asjalood paremaks, vaata. Viski kirka ma räägin. Ma tulen koos sinu kalla, tule. Ah, okei. Mine otse, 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 otse ja vaata üles. Nii. Ei, tule siia. Nice, vaata. Nice, nice. Kolm. Neli. Ma stiilisin ära ühes. Neli tükki. Mul on näe kaks tortsi ja see võta, näe. Läheb mine. Vähemalt on meil nüüd valgust siin kaevandustes. Ma pean veel puitu tooma. Ma vaatan, kus see puit täpselt on, kui ma üritan aru saada. Kui raske on aru saada. Kui siin taga üldse on puitu, ma ei saanud täpselt aru. Nii, Ironit ma panen siia koos teiste värkidega ja nüüd ma pean jälle minema ja tooma puitu. Stone Axe'ega. Lego. Äkku, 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 äkku. Tuvai. Üks. Kaks, going. Mine, Joosep. Mine. No. Joosep. Tunnel on kuski lähedal. Tunned või? Ämblikud lõugavad. Oh my god. Ei, päriselt. Ja üha valjemaks läheb. Oh shit. Ei, see oli alb minek, oota, ma pean tupsiga minema. Okei, see oli ka halb, aga savi, ma lähen. Oh. Nii. Ma vihkan neid ääli. Kunagi ei tea, mis sa oled tunnelt, seda vastu juba. Kredi Creeper plahvatab siit mõnes mõttes. Rongi jaa! Rongi jaa! Päriselt! Jaa! Ei! Ma sain ikka surma, just jõudsin ja sain surma. Aga no ma sain kätte kõik. See puitu ju. Oh, miks ma nägin charcoalin oma kirvest? Okei, sa leidsid rongi ikka või? Jaa, ma leidsin rongi ikka. Normaalne värk, konkreetne. Ohoho. Charcoal ära. Mis
Siia kaks puitu, nii. Nii. Aga. Kohal. Väsi. Kohal siis on. Väga hea. Ei! Noh. See kohal kukkus alla ja siin on alumine korvus ja siin on kõik ämblikki täis. Tähendab seda, et lähedal on see spawner neil. Ma teen mõõgad. Sellele ma järgi lähem. Ma teen mõõgad meile. Jah. Ma tulen. Alla, no nii. Kuule esimese episoodi kohta on normaalne. Ma kohe panen episoodi kinni ka, ma arvan, kui me lähme vaatame selle situatsioon üle, mis tammal seal on. Nii, mis situatsioon seal täpsemalt on? Pane tortsi siia. Mul pole. Ta mõtan ära. Sain kaks tükki. Kus on selle ühe või? Panen siia, ops, no nii. Ühe sõnaga. Näe, võta oma mõõk. Ma ei taha. Miks? Praegu. Ühe sõnaga tule siia. Vaatame, mis siin all toimub. Aga ikkagi võta oma mõõk, näe. Ma alla ei hakka minema praegu. Tea, mis ma lähen üles, mul on kõik asju täis, ma saan rämedalt tunnelit ehitada. Okei, tavai, teeme nii. Kobelit ja asja. Ja airant isegi kaks tükki. No, väga hea. Ma mõtlesin, mis ma stone'i kätte ei saa, mul oli juba tegelikult teises slotis. Oho! Meil on skeleton! Üleval! Mises? Ma läksin üles meie koju ja skeleton kuradi tuli vastu raisk. Türaugus ära ehmatas. Mis asja? Oh, siin on muidu emerald, Tammo. Oh, oh! Zombi rögiseb kuskil lähedal. Ma tean, ma kuulen ka. Oh! Oh, oh, sul torch on vä? Ei. Pastis. Ei ole. Käes on vä? Üks. Oh fuck. Ma ei tea ka, kus nad tulevad. Kas nad vooluga kuskilt väljast ei või? Ei, nad spawnivad ise automaatselt, see ongi kõige nõmedam. Jah, tead kui ta on spawninud või? No. Tunnelisse. Päriselt. Jah. No seal on pime. Ah, ma toon kohe kooli, see on kõik korras. Aga ta vooluga ei tule. Õnneks voolu paneb vastu täiega praegu. Ma toon meil kooli kohe. Panin ukse hetkel kinni. Täitsa lõpp. Ma usun, vaata, ma toon meil kooli kohe, siis 13 tükki praegu, 14, 15, 16, 17, 18, 19, no nii, tulen. Tead 19 kooli, selles saab nii mõndagi. Kaks emeraldi. Ma igaks juuks katan siit alt kinni, ei tea, ei või kunagi teada, kes üles tuleb. Jah. Kuna ma tapan selle zombi ära ja tegelen tunneli käde, siis... Ehkki mul on 19 kooli, ma tulen üles, ma teen meil torche, oh, nii. Ja siis ma lõpetan nii episoodi. Wow! Kas sa oled vibuga lasnud? Skeletoni nool oli kinni seinas. Jah, ma tean. Nii, ma lähen hakkan ehitama. Toi. Ma teen. Igi meil torch tähendab. Piisavalt. Nii, ma panen alla ka paar torchi. Okei, piisab. 34 tükki. Nii. Rahvas, ole tublid. Vaadake meie videoid. Ja ma usun, et järgmine nädal tuleb siis uus episood või siis isegi see nädal, kui ma viitsin teha veel videot. Ma arvan, et see oli kõva episood. Jätke oma arvamus alla comment sectionisse. Pange selle videole like ja muud midagi. Davai, nägemist. Järgmise korrani. Nii.